Le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. God's word in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. O lenei, ia e filifili i le ola, ina ia ola ai oe atoa ma lau fanau. Choose life so that you and your descendants may live. O le lalolagi lenei tatou te i ai, o le lalolagi o filifiliga. Leai lava se mea e tatou te faia e le o se filifiliga. Amata mai lava i le taeao, e oo lava i le taimi tatou te momoe ai. Fai lava le filifiliga. We choose what we do every day and every time. O le ola umi, ma le ola manuia ma le fiafia, le ola faatamaoaigaina i le tino, le mafaufau ma le agaga. O le ola lena e moomoo i ai tagata uma. E le gata i lena, ae o le tumutumuga foi o moomooga o so o se matua, so o se ulugalii, ina ia ola manuia, ola fiafia, soifua maloloina, ma iu lelei a latou fanau. Tutusa uma lava tagata soifua i le tulaga lea. Tagata o atunuu eseese ma nuu. Faapena foi tagata lolotu, tagata lolotu kerisiano, ia ma isi lotu. Pe Saina, pe Aferika, pe Sapani, pe Fiti, pe Samoa. Leai lava se tama ma se tinā e le naunau ma moomoo ma galulue foi, fai auala e tatau ai ina ia manuia fanau. Faapena foi le tele o tagata lolotu po o tagata tapuai. Tele tapuaiga, lotu Iutaia, lotu Hindu, Buddha, ia po o le Kerisiano foi lea e i ai tatou. O le mea lava lea e tasi, naunau, tauivi, taumafai, galulue, ina ia faapena ona maua le manuia ma le fiafia ma le filemu, e le gata ia i tatou, a o a tatou fanau. E eseese foi auala ma faiga e fai e tagata e maua ai le manuia ma le fiafia. O nisi tagata e galulue, punouai ma taumafai i le faamaoni ma le mea e gata ai lo latou malosi, e saili le poto, saili le tamaoaiga, saili le taualoa. Ia, ae peitai o lea tatou te iloa uma foi. E i ai foi isi e manao faavavevave ma faimamanu ma le faamaoni i le suega o le poto, ia po o le tamaoaiga, ia ae faia nisi auala le faamaoni ma taufaasese. Tatou faalogo soo i ai i tala feaveai i luga o le ea ma nusipepa. O isi tagata ua talitonu i le Atua ma toaaga e o i lotu e i ai tatou. Ia e faapena foi tagata o isi tapuaiga. Talitonu o le Atua. O le Atua e maua mai ai le manuia. Faapena ona maua ai le tamaoaiga, le tino, le mafaufau, le agaga, o tatou ma i latou ma a tatou fanau. Ia, o lea foi tatou te iloa, tatou te mafuta i galuega, i feoaiga ma tatou tau ma faalogo i tagata e le talitonu latou i le Atua, ae faalagolago i lo latou atamai ma lo latou malosi, ma isi tulaga e maua ai lo latou manuia ma le fiafia, aemaise lo latou tamaoaiga. O upu a lo tatou Matua, mai le tusi lea a Teuteronome lona mataupu 30. Ua talitonu le au suesue i le Tusi Paia, o toe upu ia a Mose, a o le i ulufale atu le fanau a le Atua. Ua toe lava o se aga ulufale i totonu o le nuu na folafolaina o Kanana, le nuu o le manuia ma le fiafia ma le tamaoaiga e tele, leva ona folafola mai e le Atua. Folafola i augatama, Aperamo, Isaako, Iakopo. Ia a lea foi ua toe ui atu ia Mose, faamanatu i le nuu sa pologa i Aikupito, E i ai nuu ua uma ona folafola ma faatali mai e le Atua ia i latou. Upu la ia ua toe tepa Mose, ua toe vaai i le malaga mai a le nuu o le Atua i totonu o le toafa. Faanoanoa le loto o Mose, ona o le tele o sese ma aga sese a tagata, aemaise o le latou le usiusitai, a o latou malaga faatasi mai ai i le toafa. Ae le gata i lena, o le tele o mala ma puapuaga na oo ia i latou, ona o le sese o a latou filifiliga. O le tala masani, a o se otootoga vave. Na fiu Mose e tauanau ma tatai ese mai le pologa le saua o Farao ma Aikupito. Ae alu alu lava le malaga, e toe tau manuo lava ma tepa i tua, fai mai e sili atu ai lava Aikupito. Na iu, na fiu Mose e fafaga i le manai mai le Atua ma le vai mai le Atua, a o le mea lava e tasi. E tomanatu lava ma manaonao i le mea sa i ai. O le mea na oo i ai, na iu ina amio le tonu i luma o le Atua, ma latou faia ai auala na afaina ai, ma iu ai i le mea lea na tatou faalogologo i ai, o le oti ma le malaia. Fai mai le tala e leai lava ma se isi o le vaega lea na malaga mai i le vao, na taunuu i le nuu na folafolaina. O le filifili i le ola ma le manuia o le lē popole vale pe a fuafua mai puapuaga. Ia o le mea na tupu i le nuu o le Atua, faalogo atu i le leo tetele, o le leo o Kaliota, ua fememeai ona ua manatu o le a oo mai le oti. O le filifili i le ola ma le manuia, o le lē tomumu pe a fia ai ma fia inu, lea foi na tatou faalogo i ai i le tala masani. E faapena ona latou muimui Mose ona o le leai o ni meaai ma ni meainu. O le filifili i le ola ma le manuia, o le manatu o Mose ma le aufaitu ma le Tulafono, o le ola faatuatua i le Atua. Leai se mea tiga pe matautia tatou te feiloai e afaina ai pe afai tatou te faatuatua, pe afai tatou te filifili le ola ma le manuia o le Atua. O le fetalaiga a le Atua na ala atu ia Mose mo Isaraelu ma tatou, fai mai, ua tuuina mai i o tatou luma i aso uma le ola ma le manuia, o le oti foi ma le malaia. Masani lava tatou i le upu pe faatalasua, o lau filifiliga e te ola ai, o lau filifiliga e te oti ai foi. Leitioa a toe faamanatu mai upu ia mai ia i le tatou Matua, le finagalo o le Atua ina ia tatou filifilia le ola, ina ia tatou ola ai ma manuia ma a tatou fanau. Afai la tatou te fesili, o le a tonu le uiga, a o le a le filifiliga o finagalo ai le Atua tatou te faia? Ae faigata ona tatou faia. O luma laitiiti atu lava o le lesoni sa tatou faitauina mai i le tusi lea a Teuteronome, o lo o aumai ai le tali po o se vaega o le tali o le ituaiga filifiliga e finagalo le Atua tatou te filifili ai. O le tatou filifilia lea o Lana poloaiga po o Lana Tulafono. Filifili ina ia tatou usitai ma anaana i ai, ona tatou manuia ma ola ai lea. Fai mai le Atua, aua o lau poloaiga e le faigata ia te oe, e le mamao foi. E le o i le lagi ina ne i ou faapea atu, e le mafai ona ou alu ae i ai e aumai e faalogo ma fai. E le o tala atu foi o le sami, ina ne i o tatou faapea, e le mafai ona tatou sopoia atu i ai, ina ia aumai tatou te faalogo ma fai. Ae fai mai le tala, e matua lata mai i o tatou gutu ma o tatou loto, ina ia mafai ai ona tatou faia. O le Tulafono a le Atua ua i o tatou gutu ma o tatou loto tatou te tautala atu ai. ina ia ola ai isi tagata ma ola ai foi tatou. O upu e tautala ai o tatou gutu, le tulou, e faamasinoina ai, e faaolaina ai, ma faamanuiaina ai tatou ma a tatou fanau. O le manatu o tagata Eperu, e leai lava se isi mea e maua ai le manuia, e maua ai foi le fiafia ma le ola umi faapea le tamaoaiga, ua na o le tausia lava o le Tulafono. Tausia le Sapati, ava i matua, aua le fasioti tagata, aua le gaoi, aua le pepelo, aua le mulilua, aua le ola manaonao i mea totino o isi tagata. Afai e filifili e le tagata le faia o mea na, o lona filifili lava lena o le ola ma le manuia. E le gata mo ia, ae faapena foi mo lana fanau. Ae afai e filifili se tagata na te le tausia le Sapati, le ava i matua, fasioti tagata, gaoi, pepelo ma isi mea, o lona filifili foi lena o le manaia ma le oti mo ia ma lana fanau. Manaia ma pei e faigofie i le faalogo le faamanatu o le Tulafono. E taitai ai le tagata tapuai ina ia maua ai e ia se mafutaga vavagalata ma le Atua. Ae peitai, o le mea na tulai mai ina ua na o le faataetaealuga, ua na o le faataunuu e tagata le tausia o le Tulafono, ae le latalata lo latou ola i le Atua. O le tele o le taimi, ua latou le faia le finagalo o le Atua, ae ua fai lava le loto o le tagata ia i le mea e manaia ma lelei i lana vaai ma lana faalogo, ma oo ai ina manaia ma oti. Faapea lava tagata ma le nuu o le Atua, o le le fasioti tagata, e na o le le faamasaina lea o le toto. Faapea foi lo latou manatu, o le le mulilua, o le le momoe lea ma le isi tagata. E le gata foi i lena, ae na faapea foi tagata ma le nuu o le Atua, o le le tautua pepelo, e na o le le taua lava o suafa o le Atua pe a tauto. Fai mai le tatou matua, filifili i le ola, ina ia manuia ai oe ma lau fanau. O le mea muamua lava, o le Tulafono, o le upu lea a le Atua. Le upu lea na faaatoatoa ma faataunuuina e Keriso. Le upu lena ua tuu mai i o tatou gutu ma o tatou loto. O lona uiga e tatau ona tatou filifili e tautala atu i le upu a le Atua, po o upu o le ola, aua e le gata ina ola ai tatou ma a tatou fanau, ae ola ai le loto ma le agaga o isi tagata. Ae afai tatou te filifili e tautala atu i upu e oti ma afaina ma malaia ai ia isi tagata, o le a sili ai ona oti ai foi ma malaia i tatou. O Iesu fai mai, na fai mai le Tulafono, pe na fai mai anamua, e aua le fasioti tagata, ae ou te fai atu ia te outou. Po ua fetalai mai le upu o le Atua, aua e te ita i lou uso. E tutusa lava le ita ma le fasioti tagata i le finagalo o le Atua. E lavea ai foi le aua le fasioti tagata, e lavea ai foi i le aua le fasioti tagata, le aua ne i fai atu i le isi tagata, pei ona tatou faalogo i ai, o ia e valea ma faatauvaa. O lona uiga o le fasioti tagata foi, o le soona fai o tala ma taufaaleaga le isi ou uso. Fai mai le tala a le Tusi, e na o le malaia ai o au ma lau fanau, pe afai e faapena i lou uiga. E le o lo tatou fasioti ma faaleaga tagata, ae o lo tatou faaola ma alofa i tagata ina ia ola. O i ina le ki ma le tatalo e maua ai foi lo tatou ola ma manuia faatasi ma a tatou fanau. E faapena foi le tulaga lea na tatou faalogologo i ai i le mea nei o le mulilua. Fai mai Iesu e le na o le faatino, ae oo lava i le tilotilo o mata, ma manaonao le loto, o le agasala foi e manaia ma oti ai. Ia, manaia foi. O lona uiga e tatau ona tilotilo sao lava ma manaonao le tagata ia i si ana lava manamea, ia ona ola umi lea ma malosi ma fiafia. O le toe faamanatu e Iesu, o le tatau lea O le tatau lea ona tatou tautala i le sao ma le tonu. Fai mai e le manaomia ni faamaoniga ina ia talitonu ai tagata ia i tatou, e pei ona tatou faalogologo i le Tusi Faitau. Aua le tauto i le lagi o le mea e afio ai le Atua. Aua le tauto i le lalolagi o le mea e tu ai ona aao. Fai mai le faletua a Iesu, ua lava lava lau ioe, ua lava lau leai, e mafai ona talitonu ai tagata ia te oe. O le Atua e silasila i le loto ma le agaga. Ou te fiu lava e taunana sou ita po o sou pepelo, ae atili ai ona iloa i le tele o au tala ma au upu. Fautuaina tatou, tautala i le sao, tautala i le tonu, tautala i le alofa ma le faamaoni, ona tatou ola lea ma manuia faatasi ma tatou fanau. Se vaega taua lava lea o lo o faamanatu i ai le Tulafono ma Iesu, o le ola manuia o tatou fanau. O le tatou savavali lea i le amiotonu. Tele ia o fanau, aemaise nei vaitau, ua amio le tonu. O lona uiga ua le tonu le amio, ona o le sese o filifiliga a matua. Afai ou te filifili aoao le faamaualuga ma le le migao i lou atalii po o lau fanau, e tusa lava pe ou te vaai atu o lo o manuia i le taimi lenei, ae le tauaso le Atua. O mea ou te musumusu ma aoao ai i lau fanau, fai mai e faailoaina i luga o mauga, e i ai le taimi e toe faasaga mai ia te au le mea sese ma le leaga ou te aoaoina i lau fanau. Tatou filifili, filifili e aoao a tatou fanau i le alofa, aoao i le faaaloalo, aemaise le faamaoni. Aua le faailoga tagata, aua le faia auala o le manaia ma le oti. Aua po o a mea faigata tatou te, mea faigata tatou te vaai ma faalogo i ai o lo o latou feagai, ae ia tatou faatuatua ma talitonu, silafia e le Atua. Silafia mea uma, ua uma ona tatou aoaoina i o latou ala, ma i ai le taimi o le a tatou vaai ai i le manuia ma le silisili ese o le Atua, i manuia o lo latou ola e le gata i le ola nei, ae oo lava i le ola atagia. Fai mai Iesu, o au nei le ala, le upu moni ma le ola. O le ola o Keriso tatou te filifili i ai. O le ola na tuuina atu lona ola ma le soifua, ina ia ola ai isi tagata aemaise tatou. Ia alofa le Atua, faamanuia le tatou Ekalesia. Tatou filifili i le ola ma le manuia o Keriso, ona tatou manuia lea, e le gata i le ola nei, ae oo ai lava i le ola e faavavau. I le suafa o Iesu.